Love Indoor Sidaama. Sidaamu manchi beettira baalaho hattono mimmitinsawa noo baxilli tashshi asse hagiirsiisanno. Wolootu sidaama ikkitinokki itophiyu daga ledeno sidaamu qae wosincho ikke daanno baalira baxillinke maala'le kalaqe hiitto togo manchu beetto baala taalo baxa chaallanni yitanno xa'mo giddosi dagganno gede assanno. Sidaamu wo'munku baxannonna wo'munku hawannokki gede jawa korkaata ikkinohu budinke konneeti. Sidaamu keere haaranno gari, Sidaamu wosinu qaera daanno woyite mini maatenna olluu doogo hadhe higganno woyite hattono mimmitinsa doogote xaaddanno woyite dawoe bushshu, dawoe duunchu, bale daggoe yaanni fiixano ikko allaggicho shiimano ikko jawa egenninoha ikko egenninokkiha baalankanni taalu baxillinni hanqafe hagiirrunni keere haaranno, keere aanno. Love Indoor Sidaama. Ayirraddu alamete baatto baalate heedhinoonni Sidaamu daganna ilama keerunna baxillu wo'manka woyite ki'ne ledo ikko yinanni dawoe bushshu ayidde dawoe bushshu yine Love Indoor Sidaama yitanno techo qixxaawonke ki'newa iillisha hananfeemmo. Qixxaawonke gumulo geeshsha ledonke keeshshe. Ayirraddu qixxaawonke harunsaano aleenni eote iima Sidaamu keere haaranno woy aanno gara lainohunni hanafa'ya lamu korkaati nooehura ikkanna umihu techo ki'newa shiqqannoti Love Indoor Sidaama yitanno qixxaawonke umikki kifilenna qixxaawo ikkasenni umikki xaadonke ikkinohura budinke garinni ayirrinyunni dawoe bushshu yine keere haarate ikkanna layinkihunni dawoe bushshu yaanno budenke lainohunni shiima sokka sayisateeti. Ledonke keeshshe. Mittu manchi dawoe bushshu yaanni umosi xo'ne keere haaranno yannara keere haaranno manchira noosi woyya baxillenna ayirrinye leellishateeti. Hattono keere haaranni noo manna woy wosina la''asinninna xaadasinni macciishshaminosi hagiirre kulatenna leellishateeti. Konninni kainohunni hatte qaenna maatewa dayino wosini baxillunna ayirrinyunni hattono hagiirrunni keere uyitannosi maatewa keeshshanno yannara mittore waajjikkinni umisi minenna maate gede ikke saalfatikkinni hagiidhe keeshshanno gede assate aleennino wosinchimma dayino manni qaesi hige hariha ikkiro nafa hatte qaenna maate wo'manka woyite hawikkinni qaaganno hattono hige harate danbetenni quqquxamannoha ikkanna hakkiinnino sae Sidaama ikkitinokki daga Sidaamu gobba loosu hajara woy wolu babbaxxino korkaatinni dagganno yannara Sidaamu hagiidhe ayirrinyunna baxillunni keere xo'nanni aanno gari maala'le ikkannonsaha ikkanna qaalu tiro afa hoogguro nafa keere aannonsa manchi alba calla la'e ayirrinyenna baxille afatenni hagiidhitanno. Higganno yannarano Sidaamu daga dihabbanno hige daateno addinta woyya geeshsha quqquxamantanno. Ayirraddu qixxaawonke harunsaano Sidaamu halaale coyi'ne hashshiwa gallanni yaannoti dihambannite. Konnirano xa tenne yannara bashsho woy albi gede banxeemmonna banxanni dawoe bushshu yaanno budinke agarammo garinni no. Hattono mimmitinke techo dawoe bushshu yinanni keere uyineemmo haa'neemmo yine wo'munku umonke xa'mine halaalu farco uminkera uyineemmo gede Love Indoor Sidaama yitanno qixxaawo. sokka sayisa baxxanno. Korkaatuno techo tenne yannara la'nanni hee'noommoti katamu qarqarira heedhanno Sidaamu ilama widoonni dagganni noo wolu bude rosanna karsiisa abbitanni noo soorro budinke iima shiima ikkitinokki gawajjo abbitanni noohuraati. Ayirradu qixxaawonke harunsaano, katamu qarqarira heedhanno batinye daga techo daawoe bushshu yee keere haa'ra gatteenna keere Sidaamu afiinni nafa dihaadhanno. Hakkiinnino sa'e doogo widoonni heedhe woy hadhanni anga milli calla assite Amaaru afiinni salaam no yaannoha ollolte hadhannoti la'nanni hee'noommote. Ayirradu qixxaawonke harunsaano, alamete giddo noo daga wo'manti manchu beetto ikkase mitto ikkineemmo gede assitannonkeha ikkanna mitte mittenti daga woluwiinni baxxitannoti uminsa budinna xagge hattono qaali noonsa. Wole widoonnino wole gobba woy dagawa daanno woy haranno manchi hatte dagawiinni baxxe leellannohu woy mayimmasi afa dandiinannihu qaalisinna budisinniiti. Konnirano hiikko dargano hee'neemmori Sidaamu ilama budenkenna xaggenke woleho egensiisate wo'munku budenke ayirrisanna afa hasiissannonke. Ayirradu qixxaawonke harunsaano, techo sa'e sa'e katamimma abbitino budu soorro galtanni ga'a xaa geeshsha gaxarete noo daganke agarte keeshshitinohu banxanni budinke karsiisamanna soorramasi digattannote. Konni daafirano katamu qarqarira hee'noommo Sidaamu daga budenke karsiisamikki hee'ranno gede assate hattono wole dagara egensiisate ledeno dagganno ilama budenke affanni lophite riqibbanno gede budenke baxanna afa agara hasiissanno yitannoti techo qixxaawonke sokkaati. Ayirradu qixxaawonke harunsaano, techo daawoe bushshu yaanno Sidaamu bude lainohunni qixxaabbino qixxaawonke togo yee jeefiseemmo. Keeru mittu manchira heeshshotenni hee'rate wayinna sagaletenni ajjinokki horo noosi. Hattono mitte gobba keeru noose yaate woy hee'rate wo'manti daga keere ikka noose. Mitte gobba woy daga keeri hanafannohu mininniiti. Yaano keeru noo manchi maatesi ledo keerunni hee'ranno. Maatesira keere aanno. Keeru noosi minenna maate olliinsa ledo keere heedhanno, keere haadhanno. Keere ikkino ollii keere ikkitino daga noosiha ikkanna keere ikkitino daga heedhanno gobba baala wo'manka yannara keere ikkitanno. Love Endures Sidaama. Love Endures Sidaama yitanno qixxaawo Asiya Sidaama Tube produce assiteenna Ekkulinneti Promooshiininni qixxaabbe shiqqannoha ikkanna qixxaawo shiqishanni ledo'ne keeshshoommohu ani Ekkulinneti Biraanuhu. Dagganno yannara wole qixxaawonni xaandeemmo. Keeru keeshshonke. Keeru keeshshonke. Dagganno qixxaawonke yannase agarte ki'newa iillitanno gede hattono banxanni budenke egensiisate wo'munku Sidaamu daga Asiya Sidaama yitanno YouTubenke qoola hattono Asiya Sidaama yitanno TikTokenke qoola subscribe, follow, likenna share assitinanni gede ayirrinyunni xa'mineemmo. Love Endures Sidaama.